Ахәыжәкыра 22, ашьыжь асааҭ 8 ҟалаанӡа минуҭқәак агуп. Абыжьбатәи алхырҭа ҭыԥ хада актәи алхырҭа ҭыԥ ахь иааихьеит раԥхьаны Аԥсны аԥеиԥш азы зыбжьы сҭирц зҭаху ауаа. Иагьазыԥшуп алхырҭа ҭыԥ аҩнашә анаанартуа ҳәа. Проходите, пожалуйста. Сгәы аҟазаара бзиоуп, сыбжьы сҭиит, всё нормально, ҭоуп. Изыԥшу алхрақәа анбеи? Ҳаԥхьаҟа бзиара ҟалозар, ҳхәыҷқәа рзыҳәан, ҳмоҭацәа рзыҳәан убриоуп иаҳҭаху, акгьы ҳҭахӡам. Мы ждём перемен, мы ждём, что наша страна пойдёт вперёд. Всё будет хорошо. Алхрақәа ацара иаҿуп. Аамҭа ҳнарбап, ҭынчроуп. Агәалаҟазара ауаа ирымоуп, амшгьы иахьа ибзиахеит, ирзеиӷьасшьоит Аԥсны жәлар иахьа дара ирҭаху далырхыртә еиԥш аҭагылазаашьа ԥнаҵеит ихадоу алхырҭатә, Центральная избирательная комиссия ҳәа ишьоу аучастокқәа, аокругқәа зегьы азыхиоуп. Сара издырып иахьа агәалаҟара ҳаманы зегьы алхрақәа мҩаԥысып ҳәа. Анкьа абжьы ҭира ианцоз, апраздник ахьцо рымҳәоз, убыс иаҳзаҩызоуп иахьатәи апраздник. Џьара акы алап ҳгәы иаанагоит, маншәалахозар акәхап. Уи ҳхазныхәа ҳауп. Абзиара ҳзыҟалоит ҳәа ҳаигәырӷьоит. Ҳаиӷьхозар ҳбап, ҳабжьы ҳҭиит. Зегьы ирҭиуеит, ибзиоуп, ҳманшәалоуп.